بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wananya wa Komori, ngasina ntsihu ndraru pvanu, tsionesiwa sinamu la mwananyasi Docteur Silamu, Marocain, ikao yofanya hazi harumwa ze lopitali za Marseille. Akaonesa mbapvi e maesha wananyasi wa Komori waenshio hapvasa oharumwa wo uwade unu. Haonesa ukaya uwade unu usiha wa Komori 169. Wahafa 44. Wabaki ngwao taabani, sha ngariombao Mwenyezi Mungu no mtrume wahahe, Mwenyezi Mungu yawahafadhwi yawanike unono, no wananyasi walo Maore pvao, na ina pvahanu pvwalo Mkomori, Mwenyezi Mungu yamhafadhwi, yampvone shari shaho uwade unu. Nano wananyasi Maislamu wa eze ntsi zindrwadji, Mngu yawahafadhwi, hata makafiri. Mngu nawahafadhwi, ba pvanu wakati rizambao zinu, pvanu ngapvo makafiri dingo swa ndiso silimu, andiso rambushiwa neze sirusi, anga djodo zidja zontsi zidjao. Djana tsiono emadokteri wahatru tsena, wakaueleza Benemani na mwananya dokteri wasaya, wakaueleza mbapvi ze dhwamana za kaulazimu zirengwa ne sirikali na si sontsi, na uomba tsena uka wandru wasane wasitehi ze mesures zirengwao, au kanga zirengwao ha mfaida zaho wa Komori. Sha tsidjomba o madokteri wananyasi walio Maore, walio Ndzuwani, walio Mwali, walio pvanu Ngazidja, wafanye mpango wa hweleza wa Komori uwade unu. Ani ukaye en permanence. Hauka wa Komori raha kwadjazoea urenga amri haraka haraka. Au nge ngandzo madokteri wafanye ukaya inu nde ze mbwana zahao za ueleza wa Komori, hata wa Komori washindihe uka ngapvo hatwari yahimilia e dunia yontsi pia, tsi nda unu masiwani, sha ihimilia e dunia yontsi pia. Haina wandru walio mahala ngwadjipangao na wadjitahadharisha ili wawane no uwade unu. Hunu harumwa e masiwa mararu, ngariombao Mwenyezi Mungu uka raha kautsi, nasi ngariombao utsidje. Nana lesiwa lane lahatru rambiwa uka ngapvo wananyasi walo iho karitsu rantsi waombelea ze dua, Mwenyezi Mungu yawanike unono wa kheri wa haraka. Haizo, yo mongoni mwe wiratha rahantsiziwa no wenda mbepvoni wahatru, wazee wahatru waka pvanu, se Prince Ibrahim, Said Mohamed, Mohamed Ahmed, Ahmed Abdallah, haukaya juzi rikane hauli ya marehemu Sheikh, tsamba uka ntsi yahatru ntiti, na wandru washashi, sha ihundru bahati itiwa mawalii wendji oharumwa entsi inu. Mawalii ika waunishia pvondze, waunishia na hunu ndani. Yo mongoni mwa ze ndrongoo rishukuriyao ha ukaya Bin Sumeti, hendo rengwa no wandruhuze, walo Hadramaut, enda bakiho. Sha wazee wahatru ndo wakawana hata wambe ukaya Bin Sumeti ye Mngazidja ngu baki Ngazidja. Leo ngarionao ze faida za ukaya wandru wedja wedhuru oharumwa ye kaburi yahahe, ngarionao oharumwa ye hauli yahahe, unu mwaha wa raru, mathalani, rikarandise hauli Itsandra, ridja rambiwa ukana mzie mbapvi, ba ngapvo avion ya hadja, wa wandru wala Côte d'Ivoire, waka udjo harumwa hauli iyo. Haina mwaha, wandru ngwazidi ho hudja. Basi juzi harumwa hauli ya sheki utsamba uka, pvanu wakati mi urema ze sirikali zahatru ukaya, sisi ndo waka ulazimu ikira ndisa ze ndrongoo zinu, renge ze hauli zinu, rizifanya za kisirikali. Sha juzi, tsilizamba uka enge e sirikali ndo waka wandza fanye ze ndrongoo zinu, randzi wakati randisa e 27 ya Said Mohamed Mshehi, basi e sirikali ndo kazilemiwa zirantsi. Sha randzi wakati uwo, madama ndrongoo za kimungu, e 27 ngayendao haina mwaha ngayizidio. Apvo nge, yo mongoni mwa ze faida nkuu rahundra, ndo uka entsi yahatru ilala mawali wendji, ngariombao uka heze baraka zahe mawali wao, Mwenyezi Mungu udjo ripvone shari, sha ho wade unu, eka Mngu hapvendza. Haizo, ika ulazimu ike silo hunu ndani mwa Komori, ngaridjuwao ndrongoo ndo zidjiri pvondze, randzi ze ndrongoo zinu, owade unu wandisa, basi makafiri wendji wandisa usilimu. Makafiri wendji wandru watsuka harumwa e dini ya mtrume, wandisa ona ze sibuzi, wandisa usilimu. Ehe. Ye sisi, rilo harumwa e dini ya mtrume. Pvala ngapvo mndru, pvoko eka ngufo, hata shahada, mndru kashindru para shahada. We ukana mndru bavuni, ado upase shahada pvala, eka we mndru angamiza, yo uka ikiri uheya. Ngapvo pvoko tsuka harumwa nkodo. Leo si maisilamu, harumwa ndrongoo hama ndizo, basi si ndo handani, yaka ulazimu ritowe mfano harumwa ze mbwade zinu. Ngapvo mndrongoo yaka ulazimu wambwa sha ha usikitifu, enge mwanama, mwenda mbepvoni, alibazi silimu akana muno, wondu yaka ulazimu yambe umndrongoo unu. Hauka uwo mongoni mwa wiratha rantsi si wanu wazee wahatru. Ndo uka wazee wahatru warilele, pvatsu ridje rilele e Komori yahatru. Basi yaka mongoni mwa wandru waka pvanu, wakana maarifa, wakana akili, ikao yeye hanisaidia hakuu, randzi wakati nandjia député, mimi sika guguru, sikana mdjinga, ndjaka welewa ndrongoo, sha hanisaidia kabisa. Angari mwa ndrongoo za maarifa, mi wamba ende fundi wangu. Leo e daraja rahondra, entsi e daraja hondra, ngamwambo hale dzina laho walela entsi inu. Uka wakati udja bwana Nyasi mlo Maore, bwana Nyasi mlo Ndzuwani, bwana Nyasi mlo Mwali, nyi mlo Ngazidja, na mkubali uka wakati wa mndru Isilamu wa uparali shahada udja, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Ndo wakati yaka ulazimu haina mwana Mkomori na mahalali yo rizingarane, riswamilihane. Ndo wakati yaka ulazimu e suluhu ya daula. Ndo wakati yaka ulazimu e suluhu ya Komori. La vraie réconciliation d'apvasa. La vraie réconciliation nationale, ngandzo ikaye hapvasa Mwenyezi Mungu ha tsaila, e mauti tsaila, ngufo pvanu tasi ya unda pvo djivoni, yo nde hile dunia iliyo. Kutsudjuwa wakati djo kaufa, bo kafiri, kadhalika Isilamu. Na zinu, ye makafiri wa zinu hari, unu mwezi wa raru, Putin, hamba harumwa naswihi za Kur'ani, hashelezi zo wandru, Putin. Juzi owade unu wandisa mwanamshe, e ministre de la Santé wa Zimbabwe hamba uka zinu zifungo za kimungu. Apvo nge pvanu leo, zinu zifungo za kimungu, nge kadhalika si maisilamu, ika ulazimu ridiriki haraka, ena mndru apare shahada. Ne shahada ya siku za mndru isilamu, ndo mndru swamihe mwananya. Mana pvo tasi mswamiliana ipvo djuni. Kamdjuwa mwaswamiliana yapvo mfu makafiri. Apvo nge mimi ngamparo. Wananyasi walo Maore, no wananyasi walo Ndzuwani, no walo Mwali, no walo Ngazidja, ukaya wakati wale shahada udja, nariparane, ena mndru aswamihe mwananya, nyi mlo Ndzuwani, nyi mlo Mwali, nyi mlo Maore, si mlo Ngazidja, riswamilihane. Haizo, ngamparo prezida, ne maguverneri wahatru, ne madepite, ne mamere. Ngamparo wandru walo opposition, uka nyi mlo walo opposition wakati udja. Na mhentsi ye politiki bavuni, pvo ngwadjudja ili yarivuke pvo hari pvanu mdje mwifanye, sha pvanu rahundrana, pvanu nariswamilihane, ha Mungu na mtrume. Nge kadhalika wo prezida juzi, si sha prezida, wamba uka, we mndru wa muridi, we mndru wa he daira kweli. Ye bahati udjiliya tsa inu, undru wakati Monsieur le Président, waka ulazimu uswamiho wananyaho. Ze prezida Sambi, ze prezida Ikililu, ze Salami, gouverneur Salami, watowe mahala waliyo, ze Mamadu, ze Mwinyi, para wananyaho, wakati udja uswamilihane. Fanya appel, upare wananyaho, ze Hasani Hamadi, ze Djanfari, ze Tosha, ena mndru ikao nge pvondze wamba uka mi tsitawa sirikali ya Azali. E bahati udjiliya ya upare wananyaho kabla raridjafa. E bahati ya udjiliya, no bahati nkuu ya udjiliya, Monsieur le Président, ngamwambiyo, mi nde mze wahaho, ngamdjo uirenge heli mwandzao, sha mimi ngamuyambo, je libère ma conscience, osoni mwe daula yahatru, uka wakati wa ufa tsa unu udja, risife makafiri, narife maisilamu, nariswamilihana. Okina idi, bwana. Ena usiku wandru zasomba uka ngufu le ukatsufa msinde wahe maskini. Wandru wao watowe, Monsieur le Président, uhundre bahati iyo, hauka inu bahati ya uhundra, kweli wo muridi. Bwaka kapvwadjafa mndru o prison, radjulomba uka uyafi o prison, yo nde bahati wayihundra. Leo uhundre bahati inu ya utowa wananyaho, riswamilihane sontsi piya, ngudjo djailiya, rivuke pvo hari pvanu, ese ile na mndru ngudjo redjewa harimwe politiki wayo opposition, akana opposition, parce que kana udjo kana ntsi ya pays démocratique, bwaka opposition, l'opposition iruhusiwa, djapvo koze parti zindrwadjina ziruhusiwa, ili ye maesha ya kisiasa yendelee. Sha pvanu rahundra pvanu, e kibla ndzima, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Si wandru maisilamu, narihundriye harumwa shahada, narihundriye harumwa ndziya ya Mungu, Mnyezi Mungu nguriono ze niya zahatru, ne ntsi yahatru, ngamwambioni nyi wananyasi, mlo pvondze pvanu, haina mahala mliyo, namswamilihane. Kana udjusiwa le bali inu eka karidjaswamilihana ha Mungu. Mnyezi Mungu hamba ni mafundi ngwazambao, hamba uka eka pve hale baya narimuombe. Humuomba ndo ukubali. Na pvanu ritsitsona, wandru walo harumwa siasa basi, sha pvanu ze dhuluma ngizo zindji, ngapvo wahibiyao wananyawo, emba za ndrovi, wana mbuzi, mi juzi, so hamwidja mtsukana ndrovi ho shambani hangu, tsidja tsambiwa pvanu uka ngapvo ndrovi, ilo pvo shamba, pvo nyumba dju, ndo pareni. Tsambiwe mndru hasi wangu kapvo tasi, ngudjo baliya, ngudjo dunga gari, udje mdzadze wangu udjo ulipve taxi. Hadjuwa pvo tsesenda undre ndrovi irengo, ehe, ewo, e dhuluma sharti tsoka ya Azali na Mamadu na Sambi. Sha si rilimao, ye mahandro niyo inu na mi ya mlimo. Ngamfanyo hazi, ye mndru ya mdhulumu e ndrovi yahangu nadjo fungwa mwezi wa tsunu. Ewa hibao ze mbuzi, ewa pvuwao wananyawo ezewo, ewa watsuwao malahoni, ewa rengao wana wandru. Izo dhuluma zidjiri upiya. Yapvo nde mana mba uka nariswamilihana, bayi makosa ngayo mendji. Mnyezi Mungu nguriono izo rifanyao, eka rirenge izo, ritsamoni yani uka ridhulumu, rihibi, ripvwasheo, ritsuwa mndru dahoni, izo zontsi piya ramba ndrabo, ratsuka ulazimu rambe ndrabo. Izo dhuluma, ikao ngaridjirisao, nayo kaidjaruhusiwa harumwa mndru Isilamu, apvenge narisanganyihe, rike pvwadzima, riombe Mnyezi Mungu, riswamilihane ha Mungu na mtrume. Haina walio mahala wadjuwe ukaya ijihadi fi sabilillah. Leo Macron watsuamba uka nge harumwa combat. Le vrai combat, c'est ça. Le vrai combat, c'est la réconciliation nationale. Yeye pvahe ngudjuo ukaya oharumwa ze grève zaka ufanyishiha, pvwadjiri matata mendji, unde mana amba uka namdiwaze ngaridjo harumwa combat, rilawa harumwa combat yinu nge mkweza. Pvatsu sisi, si karitsina combat, iso ndo ukaya, Lelo mndru anibie mna ndrovi, mndru yanibie mna ndrovi, ami tsi huswamihi. Wanibie ndrovi hangu, juzi mwezangu, angodjo nilipva usoni mwa Mungu, sha mi tsi huswamihi, bo ramba uka ndo mswamihini. Ule, apvenge, izo, ndizo nakandza nambiye wa masiwa, uka wakati wa uswamilihana udja, wakati ya mndru Isilamu na mndru Isilamu. Rieshelee izo mafundi warambia, ukaya mndru Isilamu na mndru Isilamu, ika wamana pvo tasi, kwadja suluhu pvo djuoni, yapvo wafu makafiri. Lelo, ngamredjei nkado ya pvili tsena, neshelezi ze prezida, uka ngaone dhwamana inu, ama Mngu aunika bahati, oharumwa uwade unu, neze ndrongoo zimbwa kaka pvwadjafia mndru, ho prison, ne mahala waliyo, apvenge, saisie occasion, c'est le moment plus que jamais, ya mndru Isilamu, ya prezida Isilamu, hama ndawe, ya uswamihi wananya, pvaye Mnyezi Mungu adjo yariswamihi, yaritowe harumwa uwade unu, insha Allah taala. Eka rirohesa ila shake libre ya ufanya politika dju kawandza, sha pvanu rahundra pvanu, kapvatsi politiki izo ndi shahada. Kapvatsi prezida, kapvatsi guverneri, kapvatsi opposition, kapvatsi député, wontsi pia ngasi sawa usoni mwa Mnyezi Mungu, ngasi sawa usoni mwe le bali linu. E udjo vuka, nde udjo uswamihi, hani ya inswafi. E udjo ona ka ufanya zilo djaba lahe. Sha zinu ngoze yi djambo tsi djambo ka sha zinu. Mnyezi Mungu arambia uka mauti tsaira. Ngofo pvo tasi unda pvo djuoni. Endo pvye ulo swiri uka kana uswa no wade unu pvo tasi. Au pvo djuoni. Na pvala Mnyezi Mungu akarereya ndrume mbili ndraru sha karidjakiriki. Ngapvo wakati pvoko ena mndru yaka unu masiwa na suka wima yehifa. Ayi wakapvo wahafu, wo idjiri, ya pas longtemps. Idja ya AVC idja, ena mndru ndo kawo zomba wola swani ya AVC. Zila avertissement za kimungu. Apvo emansu yaka mendji. Lelo sa inu emauti tsa ila ila besiwe. Ndo pviye wendo. Mi juzi, ntsoparwa harumwa mdji sha ntsufumba, rende yadafunga pvo mdjuhu wangu yakapvo. Aniono. Ntsomwishiya pvo nendawo, amba, "Ai, we mze Sidi Hasani, we mze wenge na mwatabasa." Tsika wasamba ngami pvanu mtso ulinda ufe na una mbaba una mdzadze waho, ngendje nife. Apvenge, wandru wadjuhu, watsongolwa ni kadhalika. Apvenge sisi, ngarambao, izo za lazimu mndru Isilamu. Ngarambao izo za lazimu mndru wa madami, tsirumishe ntsi yahangu, randzi dès mon plus jeune âge, ndjara ntsirumishe ntsi inu, hata bata juzi. Nonga pvo wandru wala wa Bordeaux, wana wala wa Bordeaux, wadja wakauniona. Ili niwasaidie, o préparer doctorat yahawo. Kapvatsi ntsu mbili ndraru, watso udja watoto wa université wadje wanione niwasaidie. Apvo ngamrumishi we ntsi. Wala mi ntsuhala. Hata ndjo ula wa duniani, tsilelwa ne ntsi inu, tsiundrushewa sababu ye ntsi inu, leo ngamrumishi we ntsi yahangu, je libère ma conscience, ha hwamba izo mndru mdruhazi ya madami, yaka ulazimu ya zambe, nyi wendji mlio nyi ndo wana hangu, wasa wadjuhu, Mnyezi Mungu ngudjo rinika amani harumwa entsi inu, hata ridiwaze tabu inu, insha Allah taala. Assalamu alaikum warahmatullahi.